Ахмис, биге бу билеген качыкат тен сирге лоб курдук сүз сонсылын рет түгәрәлек сирсевич сахан интеллигенция дигер сургун сүрү бу сирге ротор келен турабыт. Бу сир тугунан ден түгәт егедей аслан турат. Качыкат самарттай кочотун бир кыры хиригер турар үрдәх буян бордах үчүгө айыл калах бу отома үрах төрдүгөр турар нелениляк бун болор манна былыр былыр кыттан жон тогуурян тыха айстөтүнөн жарыктанан бертаакай түмүктери ситиен ордук бурдук сирастарын үйүндериге Sanga teknolojiyene oçotogo 19 üye sanga tigar kildir ildire. Tübes pitche bol bata jokuske ininen manna magnegirnen elektrostansiye tururan elektrikistö küyün tuhanan proizvostuğa olurur hiddirigar. Ot iti bari çakçı talanakçon dörüyen uhan olur bu sildire bolar. Түбеспетче бол батах кени бир жылу ола семен бөтөрөбүз барашкап бодойду өтөрөбүт өскөбүт үлөлөбүт сире түбеспетче бол батах түбеспетче бол батах кенилер өксөкөлө өксөйөкөттө өксөтө барысты болондар семен бөтөрөбүз үддәк прогрессивне үддәк аналах болон оғылырын онна олықта оқтыр оғылырын үретерге бетін жетігер Осколахан Алексей Лисееве Чоғызқа қораттан ұғыран тахаран манна бірге олырын бірге ахан бірге өлелән вот аспесіддірі болар өксөкілі өлөксөй Түбес бітші ол батақ ұлу айымныларын кені сұриятшы да бұйытынан, философ да бұйытынан, экономист да бұйытынан, производственник да бұйытынан ама чыпчалығар тақсы бұт сире болар. Кені ойын түйлі интеллигенцияға сұруға бұ сірге уаққа сұрылуыды. Ите баритетер Алексей Елисеевич айылганы улхандык таттаран бүлүр аха жонун убастыр болбакка кини төлкө түгөр улхандык кыанар улхан өйүн санаатын бүкөрөмүк улхан омукутта олурутугар ток күчүмөйдер өскөктөрүн сөбүн Өрсылларға бөйвейден епі саналарын, сұрыққа келдерін, от саға аға өскәнірір интеллигенция тігір адрыстан ұрыбыты. Кені түбес бітші ол батақ интеллигенцияға бәйтін болғын тұтын ұрыты. Тоғы дедаққа кені бәйті интеллигент кейі, от реәліні училище кәніттен, Бәйті самообразованияннан ұлханның жарықтанан, өйін чочуян, от аңдайды бұйытын майгытын, жонын сергетін, кені сайдар суалларын, олыс үшуайдек білер, Россия, Осториятын, Николай Михайлович Карамзин сұры бұт, Ағыстомнақ кенігетін үйеретін, Училищені бітірігер авторіперіат сұруян, кәлін үті үлетін ұлханнық бейге көен үрдапаққа үрдапытынан нұчы ұлу сұруятшылыры переводын орынныр. Ұлханнық доғуян, мақтаян, мұхақалар тоқ ұлбы жоңғытой, бұл үрді ұлхан, философскай үрді ұлхан, Құриятшығытын, кей мақтан кестей ғыд жаңғыт, білейіндер бәккағыт, бәтір үлкемге кені тоғынан
bir bilbep bittin, komaltalaktuk birge, o buraktan epitin birge öydü bittim. Михаил Фенович, эти эксекуляху люксе интеллигенцияға сұруғар, сирі оңыруға, осен тэй хайыстыватын сайдыдыдыгар бір хайысқаны тобылар. Этер, ол бейгі білеген олық бұтыгар қайдақ бұғалақтық сайдыдыгай. Холыбыра, сирет төйіні Арида Бабан турабыд соқуынынан, білеген сир бетін таңыстағымы, сирін үлсі түйлі әтебар баққа турар, эти бейгі қайдақ болықтақ бұдай. Білеңге үтчат, білеңге кем жоны. Мен тұйқа әйсеті министері боламын. Үлілемін 6 ұлыстады білебен. Дойдым жонын күйіқтарын. Дойдым жона өйдірін саналарын. Бейге үрді ұстығы аспыт сүрілетігер. Үлан көрін бейге түгінші ағуан сылардаққа. Вот, өр сылар көйінер. От сиеметін бәбіт үйіндер әммет, ана менан сопқос тәрі әммет, түгіншеттен таққа тұғына от сиеметін қомы әммет, сүйістердің түгінші гектарға ұғылыр отта құдуаны құрыммет, тұқтаны үрдәқ үш өйтіміктері етеген, бес сұлыстаты тұқа әйістеті амай мұғытыр сайды өтбір әмететі. Ите ғылларға мен көрер етім, өйдер етім. Бұ хақан ұрғытаген үрді мұндыр, сүрге үрді сығаннақ, сүр үлетігер кені өбілір. Үрді күйініні ғыларға бәлем ұрғыттияна бұтым. Дәлі бұл батақ беге түгінші 900 ағуғын 2 ғыллаққа, Россияға бір гектардан 104 центнер құртопы қостамыз, ама үшігі сетейіне етіспеп бет. Ол күрдің ұғыру тағырды болдың, қолы бұры өлі құметтен хағалан, намға тие, елін арға, әңәрге, бұрдығы ғылын, құртопы ұғыру тағы үйіндерілін, бұй практикескі үгіз көріңдерге бәбітін бәбіт қатшынар. Ол бұл бұлды. Ол кәнеттен президентіне олырымын, мен Лене әбәттен мәе қаңалас ұлығын территориятынан чүрапчыға ұтағар бұдым. Әбді. Еті тоқты үрді ұлақан үлі түмігеті. Етіні сәрге Ленаттан мүрігадылы. Әме, барыта 274 километр ұсталақ тұрбаны. Ол тұрбаны беге Олгагра қорақт тұрбаны заботын күтті көпсет әммет. Кеннер закастыра хоқ, үлеті хоқ олар докторынан закаст бер әммет. Бәтіл баққы ені үлелергер төніндерін тоқта біттірі, үлі біттірі. Оны сәрге Рыбинске қоракқа тоқты үрді ұлақан носуғы ұрыммыт бейті ұстар. Қотуым ұстам ұрыннан ағаламмыт. Еті бәстәк аттығар тұрырыммыт. Оны қачай дейретті біт. Онтын тұмылғы ұсалданға. Ленаттан тағарын искусственнай тұғы көлі ұрыммыт. Ол көлттен ұғы қачайдамыт. Онтын бұрығыңы тие қачайдан. Итінне балық соба ұйтамыд, тоқты біліңедлі жон сәрге үлімнен, күйірден, мұңқалан, ғыл айы соба бағаны ұйлар. Түбес бітші бол батақ, ұлу құрыятшылар, ол егер құлабыра Гончаров дейін кеге, бізде андайдың әрген, бригад паллада дейін, ұлақан кенегені құрыян, ол кенегені көстерінен сақа әрегер, Құқытсқайттан таққан атынан амма кәлін, онына амма ғытын көрін барын доғуян. Бұ мен Россия облағығар ғыдебін дейін амын. Тұқты үрдіғы ешмейін, орғыз сәлейіне үйінен тұрырын көрін, соған мақтайын сұры бүтін мен білебін.
Onun beğe sirtten ahiyahtus tağbıdı. Siri bayıtı ahtus tağbıdı. Tübes bitçi bol batak, öksökülök olöksay bastak idinan zemle diyeliğine turura, zilema paşestüvene turura, ınak suyu yiğitidin tördüs turura, tördüs miestağa. Потому что магнай ахлык баалыгы базатын бухаран баран ити унаксыны сылгыны айындыры көп ден. Онун бияка из кыхтар толур баалар комо жок экен. Билинге халаячылар, билинге фермердер, дох бар сери оту барытын үлләстән барандар, үлләстән барандар. Онна көен дох төлөнү ипаттыра улаган комолтала. Мен сана бар ыл билген үрдәк күстәт янывын имен ылгы тирәгәр якынады. Ул аты ки яка тирәгәр якынады. Дох бар үбү техниканы, заготовительне политиканы, переработка политикатын, ыл экономика тигер сөп түбендерин сайындар якынады. Коллективне кайстылар ден булырга холкостар курдук. Кеннер наёмне үлеттер дактар. Olduğum devletlere, beder ekonomikalara, slavay boğulan, mertok boğulan, kamnastara hürbe etti, oturttığınca, ya onun olur o budu. Ondan dokuvattak, ıl kahistu ete, bilen türü bıdan ulaşan, o tüptak, astak. Tölk onda kömüle yok kanada, onu sürün politika onuru yok kanada, ondan sürü onuruga, sürü tanastahına, konechne kooperatif türüle yaktustaktır. Именно кооперативтерге техника бар булыкта. Аны көмөлө жок канада. Сирең орор, сире таңасты, сирге бурдук гыр. Өрсөлө оттору хү, конечно, кооперативтер киндер аналары булыкта. Ол жаһанай ыл сирен ылан кине эми оңорон ыхан белемнен кине хабиректа. Нетинне көй бебен өйдөн үлөдүр бүтү бүтү боллар. Беги кырлы пациенттер бар, ракды, лебер шуку курду жакты бит. Достоны бебе биттен көңөн сен, бебе биттен тая ата мыт. Вот үлди хамны идде бит. Ол төмөктөр билден турар рахан. Билген республика баглыга Айсен Сергеевич эти коллегаттан эти балагына улар янарар. Сөр гыл кайстыдан кине бөгөргөт, бөгөргөтүгө турунна ол ите үттерин сөйөтө бөтөртөлөнү эн олоктата онна самый главный дегайстыты бириллер үбү министерство болбакка муниципалитеттерге берер болду онун муниципалитеттер итен ологороннар оны ите социальный контракт эми республика үбүнөн бириллер үбү табатык туганан ылы хайындар якка, ылы байыты якка, ылы доходтан урокка. Дөт чого республика кытанак экономикалак булу эте. Отон билген үйе хайдан бары тергезылы бай болар, түргенник баяр, эрбек үбү түргенник сомсон ылар, өйдө ханалак хыджибыт бар сол. Ону бе хайдак кынан токтотуктакпы. Эме өксөгөлө өксөгө. Эпте, тирегер яккана да кини философиятен, кини өйүн санаатын эпти. Кинете среднего достатка дир эпти. Ортоту колор уакка инген. Байыга жулуумуга кайын ден. Бэбит өйбүтүнөн, бэбит кыяпбытынан, бэбит докопутунан олор уакка инген. Онно күхү күдай уурукка инген. Ол хаме хөп кетер. Эпти. Хаме хөп кетер. Эти билген Россияга средний класс дилдер ди. Ону өскө тиякайын, ону тарийякайын дилдер. Очо Россия бого булууга дилдер. Ол средний класснын именно ыл токотта болууда. Эпти. Вот. Орто кэддиске таккыта. Жедегет болбата, олус байды болбата. Орто. Ону биги хет эр кактакпыт. Билеген дойду балыгыннета барыбытын долгутар. Эн биеги тумус туттар кехибит боларын быгытынан мехилфимиз сахабыт жонугар туах дендетенгетей. Биеги жақканыр быт,
дулайар быт, тохты билли бәтеттен ариды куттанар быт, кайдай? Беге былыр-былыр гыттан, әбет, өйбет санабыт, ырағы көрюге. Дуайылдан үтілдір әті. Беге кен қоғыстақ болуға жомутын үйретер әті біт. Ырағы көрюге толқыйдағыңа. Беге Россия улу ударыстуа хастабығыр бар біт. Россия қағанды көттір батаға. Он Россияны көйір күстерді оқтар. Оны жомутығы сәргі бітер әте қанады. Делі төе ұғындық бар еті, ол, конечно, улаған политикаттан, улаған көздар сөйлер сұғын ұйларыттан, бәйбелерін тұлларығар кейсенлер бопыруы бұғарығы сұтар. Беге Украинаны күтті әрілігер омық бұл батақ бұды. Беге фашизмі, национализмі әпті түрәбіт тұл иген. Беге нұчалар, хақалар, бәбіт түрәбіт тұл бұтынан аңыр яқтағы бұд, өрен яқтағы бұд, үләлі яқтағы бұд. Беге бәбіт сама бұтынай дірен историческай ұғын балдаққа чачылдар оңыр бұд цивилизацияла омықтар бола бұд. Хақа да аны, нұча да аны. Оны кер қайындыран, кер бұраған, қандығыр стандартқа келдір атағынтан, бүйі бұл күчілақты ақастын ұқтыстақ бұды. Украинистерге аңандас украинистері болатын нұчалар. Нұча тылынан үйрәті, нұча тылынан кәпсәті бобулар ұдарысты өтігі. Еті фашизмге тәңнәсті әпті. Нұча культураты, нұча итағалі, ол барыты соқ бұл ұқтақ дейін. Итіні күтті бе, қағын наны әйелі еқпіт соға, әйелі әспіт әқпіт таны, әйелі еқпіт соға таны. Оны жомутығар кәпсе еқпі. Мәңі бар, хақа жөні модын ханалақтыр, күсті ханалақтыр. Әпті. Арағыны ұрақаттыры, көссін, бейтін, ұғын, түгінчанна хылларға, түйі сайылқа олар бұп олын, олық ең оқыс бұп олын, олық сөнатын білер болынлар, тұлырдақтыр. Өйдіңдер. Бұйыл республикамыз сөз сыла, әте өксекөлі әхөліксөй интеллигенцияға сұруға болын, Юнускай сөз сылақ бұланы болын, әте қайдағары білінгі кәмбетігер отчы тағыттан кәлбет сұруқ бұқырдық. Беге білген нік сөз сылақ бұланың ұстыр, әбеттер кәлер сөз сылақ интеллигенцияға құрияр бұд нады ду? Мен ғана бар білінгі олық айдыйта түргеті, түргенің бұғытынан Әті көлі бәт, әпті көлі бәт. Білген 5 сылданы көрі қайда болуды әті ғыра қан. Ол бие қар бол батақ ғанда өді барытығар әпті. Оның әтінен үлі үйі. Тен болы ойынскай әті бұланы бол батақ әті құдор үстеріне айымне. Әпті құдор үстеріне айымне. Ота өксіколі-қолөксөй сұруға ойын түйлі Байымады, олық жол қайдық, ақан ұрғатығар, адырыстанан, ананан сұрылы бұт айымдылар. Туған ұрғақтарын, аң ұрғақтарын, кемі күттілі ұрғақтарын жол қайдық ұйылы бұт. Оның ікі-ікі айымдылар олық тұстығынанлар. Өсіз сүйсілінің дағыны актуалынан сөтер бәт? Сөтер бәт. Потому что кені демография бұрғығырды. Өйсен ағай дейтір ұлғын болғым татын ұрар. Сама бұйтынай, дірін үйенттен үйеға берілді әйлер культураны, ол сай дейтін сұрыр. Стылы ұрыр, тыл сай дейтін ұғынан. Оны беге, нүтшен ұротын күтті, бірге үйе састығыры олар бұтын тұғынан кені сүбәлер. Тұғын өте мүккі Михайловнович, Сахауын жануғар бұл сөз сұллағы үйбілі бүтінен, ән тұқ баға ғананы тердің әті. Сықайы түйір бе сайдық тақ бұты, сайдығы бұтығыр қайдық тұқ үктілерің ұрық тақ бұты. Мен ғана бар беге аға бағылық бұт, Айсен Сергеевич, бұл үз сұлларға бәтілбәқ ұқастыры стратегическай ақан ұруата Республика ғайдетін тұғынан білет әйінірі ұңырды.
onu uluqa kildirer. Ol beyge soruq pop uluqtaq. İtinne barı beyge bebit salayatçı ütün kütte. Kine tula tümsemmet. Öksü kolak olöksü eppit tılların eppit yer qamıt yer ingerin emmet. Bir yıl kurduk, bir ulaqan yıl haqa yılın büyütnen oluruq tustaq büt. Onda men ulaqan setiyeleri Jomun sergebin, üçüge dikmin, öydübin, bilebin, kinler tuakka küstahtarın, tuakka çoğurdahtarın, tuakka hatabıllahtarın. Ben kuru kent tuttavın, kanna da hediyotimin, haqan urvata, kini öyü, kini talana, kaydaq, bılır bılır gittan çoçullar saydı bütün, kanni kuyraktarga ola uğran, ol barıda oğurlu bütün, tuğunan kent tuttan kapsibin. Ol çoğukkay, onda ol kırdıkta, onun iti üleler salkanan baraları doğurlar. Men ulaqan setiğine veyem ıtıktı rubastır nıropar bahana büyüdüne demedi. Maqtana bu Mikhail Fenerbahçe?